Čus lidi, máme tady další pivíčko, opět jsme v terénu. A kde jsme, Vegy? Jsme na festivalu, který se jmenuje Vlesefest. Martin je na Slovensku. Yes. Je to tady nádherný, mě to překvapilo krásný prostředí, ty vole. Industriální. Vy jste oba odsaď, kluci. Ano, obidva. A tyhle ty dva kluci, to jsou organizátoři tady ty akce. Horso a Mišo. A my si s nimi popovídáme o této akci, jakou má tradici, jak vznikla, proč vznikla a tak něco o tom řekněte. Kolikátá to je jako ročníka, tak? Je to 7. ročník, prvýkrát máme nový areál, všetko si riešime sami, bohužiaľ nemáme bazény, jak to bolo minulý rok. Bolo super. Bolo to super, ale malo to svoje aj úskalia, ktoré neboli moc pozitívne. Lidi sa koupali a nekoukali na kapelu. To je jedna z vecí, ale tak to nebudeme už rozoberať. Každopádne presunuli sme sa do nového areálu, je to tu super, má to potenciál, uvidíme, jak to vypálí tento rok a tešíme sa už na ďalší ročník. Tak jo, tak se mějte, čau. Ne, hele, a tohle jste se nali, jak ten objekt, ty vole, to je masakr. Takový lehce něco mezi Ostravou a koncentračním táborem. Vlastne toto sú bývalé kasárne, dá sa povedať objekt vojenský a zobralo to mesto pod seba. Ešte pred 3 rokmi tu nebolo vidno žiadny hangár ani nič, tu boli stromy, to bolo zarastené a vlastne mesto sa rozhodlo využiť tento priestor na rôzne akcie, či už dní mesta alebo nejaké slávnosti a využili sme to, že sme skončili na kúpalisku a zobrali sme túto ponuku určite od mesta. Jo, vypadá to tady bezvadně, jako vidíme, jak to dopadne. Hele, a vy dva jste jediní organizátoři festiáků. Nebo napadlo to někoho z vás přesně jako, že kámoše... Jeho mamu. Jeho mamu to napadlo. Ne, každopádne, Vlesefest vzniklo pred 7 rokmi ako debilná akcia, kedy my ako kapely sme nemali kde hrať, tak sme si spravili vlastný festival. Začalo to od nejakých 300 ľudí a postupom času sme sa dostali tam, kde sme. Není to nič moc, ale dúfam, že to bude lepšie. Průměrná návštěvnost těch minulých ročníků. Okolo 1000 to chodí, no. Super. Tak ako na túto subkultúru, pri tomto počte obyvateľstva tá cieľová skupina není väčšia. Myslím, že do budúcnosti tieto festivaly takéhoto štýlu majú maximálnu kapacitu 3 až 5 tisíc ľudí ako Mighty Sounds. Proste tiež myslím, že možno sa dostanú ďalej, ale my neverím tomu, aj keď by som rád. Ale máte nějaký vzor, jako, jestli se snaží ten festiák dělat jako podle nějaký jako, nechci říct šablony, ale jestli máš nějaký oblíbený festiák třeba zahraniční, kam to chcete směřovat, jako, ať už nějakou jako ideologií nebo nějakou myšlenkou. Ja nenávidím festivaly, nenávidím festivaly. To je jediný festival, na ktorý idem. Takže tak no. Jasne. Ten model proste existuje, pozeráme na zahraničné festivaly Rakúsko, Nemecko, ale v podstate nemáš tam čo odkúkať od nich, proste robia to isté. Jediná vec, čo si môžeš všimnúť, že atrakcie, aktivity pre ľudí a akým spôsobom riešiť isté veci, no tak z toho sa snažíme poučiť každý rok a stávať na tom. Práve skôr sa snažíme sa učiť na nás. Vždycky vieme, čo minulý rok chýbalo, čo by trebalo zlepšiť a tak nejak ideme pomalinky vlastne už 7 rokov. To je parádní, no. No, jak je to třeba jako s bookingem kapel, to se řeší nějak hodně dopředu, nebo je to až na poslední chvíli, když mají nějaký tour nebo něco? Na booking máme vlastne Frankyho s Davidom, to sú naši kamaráti, oni sú Tvoja matka Booking. Oni robia vlastne všetky akcie na Slovensku, jediné akcie, ktoré stoja za niečo v podstate. A oni nám pomáhajú s bookingom. Booking začíname väčšinou riešiť od nového roka. Od nového roka do apríla, do dubna proste riešime kapely. Väčšinou vtedy už zatvoríme proste line-up. Minimálne headlinerov. Pretože aj tak kapely nemajú jasno ešte v tomto roku, že čo bude budúci rok. No, jasně, mě to zajímalo. Je třeba říct, co jsme ještě neřekli, že vlastně je to jako žánrový festiák, tady to. Dost prostě zaměřený jako na hardcore, v podstatě na ten moderní metalcore a takhle. Škatulka hardcore nám není moc doporučovaná, pretože... No jasne, to je... Není to straight edge? Tenký let, ale... Je to príliš tenký let a preto sa už radšej neoznačujeme nejak. Sme proste party pre ľudí, pre našu vekovú kategóriu a mladších, a ktorí sa chodia baviť. Budete hrať tu od hardcoreu, cez metal, teraz hrá death metal, večer tu bude drum and bass afterka, na ďalší deň tu bude hiphopová afterka, už absolútne nejaká škatulka tu neexistuje. Je to pre ľudí, je to na zábavu.
Mali sme napríklad pred 2 roky sme mali na afterke Egas kontra Faktu, čo sme absolútne nečakali, aký to bude mať ohlas a bolo to neskutočné, tak si myslím. No, nicméně jako teď je tady headline These Nuts, H2O a Everything Terrorist. A to jsou prostě jako velký jména, takže asi je to jako nejsilnější line-up, co byl. Asi myslím, že áno. Určite, ale tak nedá sa to porovnávať s tým ročníkom, kedy sme mali Suicide Silence. Proste, ako, na to spomíname doteraz, to bol ako jeden z najlepších ročníkov, aj čo sa týka ľudí, aj tej zábavy a bola sranda, že to bol vlastne posledné túr, predtým než sa vlastne Mitch zabil. A preto to ceníme doteraz ako veľký zážitok. No hele, a my jsme se spolu bavili nějak na jaře o tom, že vlastně je to dost komplikované takhle jako na menší žánrový festiák dostat kapely z důvodu, že třeba velký festiáky, jako konkrétně v tomhle případě ten Brutal Assault, že si dává do smlouvy, že ty kapely nesmí hrát v okolí po nějakou dobu. Tak třeba k tomuhle něco říct, jako jak... Ty jsi říkal na jaře, že vůbec nevíte, jaký bude headline, jestli vůbec nějaký bude, nakonec to dopadlo skvěle. Ale jako tady ten boj, ty vole, třeba pro lidi, kteří jako mají myšlenku udělat festiák, tak jim to přiblížit, ty vole. Tak ja osobne tých ľudí z Brutalu chápem, no. Robia si festival, vkladajú to veľké peniaze, investície a potom mŕte veľa práce, takže nedivím sa, že si chcú podchytiť kapely, aby im na ďalší deň 100 km odtiaľ tá kapela nehrala zás. Je to logické a má to svoje opodstatnenie. Tiež by som nechcel, keď si robím akciu tu, aby na ďalší deň hrala 20 km odtiaľ to proste. No jasne, no. Svojím spôsobom Brutal Assault už je v pozícii, že si myslím, že si to môžu to dovoliť. Jo, akože určite áno. Takisto, rešpektujem. A žádná z těch kapel, co je tady na Brutalu, nehraje? Čo myslím, že hrajú aj Evergreen Terrace. Jo. Tak my sme celkom vzdialení. Myslím, že Brutal je Hradec Králové. Myslím, že o něco bylo, ne? Tam niekde a Ta pevnost. je to ďaleko, no. Ja ti proste to pivo vypijem, sorry, akože... Je šílený vedro, to je masakr. No hele, Máš a... AIDS? 2. A vy tady vlastně, co se týče sponzorů nebo partnerů, tak jako Monster je jeden největší asi, nebo jedinej? Jedinej, jo. Máme hlavného sponzora, to je Monster Energy, ktorým ďakujeme. 3. 4. rok nám pomáhajú. Bez nich by sme nefungovali a sme im za to vďační a vždy im radi vyjdeme v ústrety. A sú to samozrejme super ľudia. Napíš sa. Takže určitě uvidíte spoustu záběrů, ty vole, z tadyto stanu z večera, ty vole. Už se těšíme, vole, protože tady to vedro... No, však toto, no. Však toto. No ale a budoucnost, ty vole, jak uvidíte? Máte nějaký jako level, kam se chcete dostat? Máme, jakože jestli třeba bude příští rok vůbec se konat taky to... Vždycky to vieme až pondelok. Až pondelok. V pondelok by sme mohli natočiť druhý diel a tam už budeme vedieť, či bude další ročník alebo nie. No, ale a jako jestli máte třeba kapelu, kterou nějakou úplně vytouženou, kterou byste sem chtěli dostat, nebo to protáhnout... To byla tanka. To nechtěj, vole, to nechtěj. Ne, neexistuje. Osobne my ako organizátori z tých kapiel v podstate moc nevidíme a nerobíme to pre nás. Sme sa už naučili, že proste robiť akcie pre seba je väčšinou vražda. Najväčšia vražda. Takže robíme to pre ľudí a čo ľudia majú radi, čo si pýtajú, to im musíme doniesť, čo sa vydarí, tak to sa vydarí. Takže anketu uděláte nějakou? Proste vidíš za ten rok, čo ide, aká kapela je momentálne v popredí, ktorá proste stagnuje a ktorá je za Zenitom. Ale hlavně, jak jsme říkali, tak musí to být nějak, že třeba ta kapela jde nějak okolo nějaký tour a něco takového. Jednoznačne, ako nemáš šancu proste zabukovať single show. To neexistuje. My prakticky môžeme riešiť kapelu až vtedy, keď vyhlasia európske turné. Oni pošlú kontrakty a podľa toho sa rieši. Skôr vôbec nie, čiže my vždy až na začiatku roka vlastne vidíme, čo je vôbec k dispozícii a potom sa len snažiť a dúfať teda, to už... Ale tak musíš mít něco, co bys chtěl, ne? Tady jako úplně nějakou srdcovku. Monitor. Špiču. Editor. No, čo ja viem, tak svojím spôsobom je to vlastne o tom, že každý rok sa snažíme posunúť a každý rok chceme proste priniesť niečo viac. Každým rokom si nasadíme nejakú látku a vždycky o rok to musí byť lepšie. Či žánrovo, či kapelovo, proste vždy to musí byť len a len lepšie, čiže
sme zatiaľ veľmi nízko s týmto s nárokmi a snažíme sa byť pri zemi, snažíme sa proste... No, nemôžeš každým rokom stúpať a snažiť sa posúvať level, musíš nájsť niekedy ten balans a zistiť, že OK, toto je moja hranica, nie prestreliť a potom ďalší rok proste na to vystrašiť. No a vy jste oba jako vlastně hudebníci, že jo? Já jsem v životě nebyl hudebník. Ale seš, vole. Nemáš ještě, ty hraješ normálně, ne? Ty hraješ ještě asi plus minus hraješ, ne? A ty už vůbec teda... Ne, já iba hejtujem kapely. Prodal z kapel kytaru, vole, aj kapelu. Kytaru si nie, ale kapelu prodal. Nechceš si to prodať, dáš si to, já se tam možná. No hele, tak... Nemám ac. Taky ty vole, máš ještě nějakou ty otázku, nebo co tě zajímá? Ale no já jsem ještě jenom chtěl se zeptat na jednu podotázku, co jsme řešili ty bookingy. Takže vy čekáte na to, když ty kapely jako vyhlásí to tour a pak jako se jenom se modlíte, aby mezi tím byl jako nějaký volný den. Takhle to funguje. Ty hledáš slot prostě, který je volný. Takže já vím, že kolikrát koukáme jako na tu tour té kapely, ale jsou tam každý den obsazený od začátku do konce. Jednoznačne, ako, toto má na starosti u nás Franky, hej, z tvojej matky Booking, ktorý dostáva proste echo od každého tour manažera alebo manažera nejakej organizácie, ktorá zastrešuje to tour a oni ju pošlú voľné termíny, my si vybereme. A každý rok vlastne aj trošku balansujeme a snažíme sa nájsť ten správny termín, kedy kapiel je najviac. Preto sme presúvali trošku festival, aby sme sa dostali k tým nemeckým festivalom, trošku k Brutálu, aby tie kapely boli ešte v Európe. Predtým, keď sme to mali malinko skôr, proste ten festival, tak tie kapely ešte neboli v Európe. Ale toto nie je naše proste, my toto neriešime, to som povedal Franky na starosti a on nám s tým pomáha, za čo mu patrí veľká vďaka, robí to skvělo. Jasně, určitě. OK, ale tak ještě řekněte ty vole, to vždycky nás zajímá ty vole, lidem jako dát tipy, vole, vašich hudební. Co posloucháte, co teď vás nejvíc to, a co nejvíc desek, hele, my to potřebujeme. A já Nemôžeš si sa idem... spýtať, že čo má sere napríklad. Ale taky, ale jako pak jako tě nebudou mít lidi rádi. Každopádne ja som sa vrátil teraz k doske od Lower Than Atlantis, proste to je srdcovka, to je úplne úžasný album a ty si ma nakazil tým tvojim Bonesom, čo si idem každý deň teraz maniodepresívne sračky. Čo sa musí skákať z okna. Ale je to skvelé, no tak to sú moje dva tipy, viac toho nemám, moc si to nejdem. OK, a ty? Ja mám strašne širokú škálu, ale už asi týždeň teraz mi veľmi sadol Rise Against nový, takže teraz si nejak na tom frčím, ale veľmi ma prekvapuje napríklad chalani zo Skywalker. No, veľmi. OK, ty vole, tak to byly tipy od klubů. Povedz tip ty? Můj tip, jo, teďkon, ty vole, já jsem ho točil teďkon na hotelu, ty vole. Charlie Simpson, ale pro tebe to bude hrozná teploušárna. Nie, Charlie je super, ja som ten jeho predošlý album celkom šiel. No. Ten bol super, fakt. Ale- Dobrý folk. Ale ty vole, teďkon, co mě baví, ty 4 Years Strong, ty vole, to EPčko nový, ty vole, 5 songů. Je to lepší než ta poslední dneska, no. Mě dlouho nic také nebavilo, ty vole. Nechceš se Vegi natočit rovnou tip, ty vole, nějaký? Já už mám natočit. OK, hele kluci, díky. Díky. Teďkon si ty vole už jenom tady užijeme tenhle festiák parádní. A vy se určitě čekujte to jako na internetu a zvažte cestu. Zvažte cestu, ať jste odkaďkoliv, protože jakýhle žánrový festiák tady v České republice nenajdete, si myslím. Určite nie, ani na Slovensku každopádne. Okay. Tešíme sa na vás. Sledujte v Lese Fest, Rockcast a všechny tady ty ostatní věci. Čus.